asini rohama dihamu, dohot dame nasian debata amai, dohot sian anakna, Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom, horas madihamu amanami, inanami, hahaanggi pinaribot, nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Mauliatema diharadion ni rohamuna, lahoma dohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borgenon. Di bagasa kaporsyaon, say di pasu-pasu Tuhanima, parsaurat tarap dohot Tuhani, bahen hasangapon di goarna nabadiyay. Tatangihon mahatani Tuhani, turpuk si jahaon dihita bornginon. Imana tersurat di Yohanes bidualu di ayat 20 sada, sahat ro di ayat 38. Nama dok songonon. Dungi didok Yesus mamuse tunasida. Nalaho maau, gabe jalahan muna maau. Alai mate mahamu di bagasan dosa muna, dang tardapot ton hamu si topotoki. Dunginin na akka jahudi ima, nanaing manikot ibana ulaning ubahen na didok, dang tardapot ton hamu si topotoki. Dungi didok Yesus matu nasida. Anggo hamu siat torwodo hamuna, nasian gicang do anggoau, nasian portibiodo hamuna, dang sian portibion anggoau. Nungahudok atong tuhamu, namate mahamu di bagasan dosa muna. Ay molosopor sea hamu audo ibana, mate namahamu di bagasan dosa muna. Dungi nina nasidama madok ibana. Ay ise doho. Jadi didok Yesus ma tunasida. Sadok naung huhatahot tuhamu ido au godang do si hataokku dohot si picangokku taringot tuham alai parsitongido marsuru au jala akana hubegesian ibana ido huhatahon tu portibion. Dang manada nasida amaido nanidokna disi. Dungi didok Yesus matu nasida. Dung pedipati bohamu anak ni jolmai. Asaboton muna ahudoi. Jalan nason mabahen agia aha au. Anggo sian roha-rohaku sadiri. Alai songon pinodahon di damang tuau, songon nido huhatahon. Jalan namar suruau, ido madongania. Dangdung ditadikon ibana sasada au. Ay totpong do hubahen lomo ni rohana. Asa dinamak katahoni ibana, torop magabe porsea di ibana. Dungi didok Yesus matuaka jahudi. Naung gabe porsea di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku. Sitong mahamu sisiaku.
Dungi tadaw muna ma nasitongi. Jala paluaw ni nasitongi maham. Jadi dia lusi nasida maibana nin nama. Pinopar ni si Abraham dohami. Dang dung hami mangadop di halak. Wasa dohononmu. Paluaon mahamu. Dungi didok Yesus mama ngalusi. Natutusi tutudo na hudokot tuhamu. Hatoban ni dosa do gadup na mangula dosa. Dada totong hot di bagas anggo hatoban. Anakido disi totong. Molo di padua anaki hamu. Nama dua si tutu mahamu. Kuboto do hamu pido pernis Abraham. Alai dilului hamu do dalan mabunuau. Adang siat hatakku tuhamu. Nahuida di damang ido ku hatakon. Hamu piatong. Nabineke muna di ama muna. Ido diuda hamu. Ido sahat ni turpuki. Martua ma. Natu mangihon hata ni dewata. Jala na upiopsa. Amin. Di hamu kadongan. Tapa tutoru. Jala tapa seret marohata jadopan di debata. Tapa uduk ma rohata. Martangi yang mahita. Ali di bata Jakoba amanami. Nahuha porsiai hami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan dami. Hodo tutu. Ali Tuhan Yesus anak ni debata. Namanesa dosa nami. Napadua hok kami siya gonggoman ni si bolisi. Namanotong. Mga ramoti marmudu-buduhon gulmit ni ngulu nami. Asiroham togu-togu mahami tudalan lomo ni roham. Patau hami pasal hotot diri nami tu adopanmu. Asamar hitesiani ali Tuhan. Lamar si hohot hami di pakaporsiaw nami tu adopanmu. Jara lamar gugu hami Tuhan. Maparbueko kaporsiaw nami i. Marhite-hite hata nang dohot pabahenan nami si ganupari di gulmit ning ngolu nami. Tuhom aku pasahat kami. Saluhut ruas ni huriami ali Tuhan. Gom-gomi ma pamatang dohoto dina. Ramoti jagai. Jala sarihon manarikot di gulmit ningoluna. Tarlumo biali Tuhan. Lehon hahi pason. Dinasida ganup marsada-sada. Sayho mali Tuhan. Namang gom-gomi nang pamareta nami. Namang gom-gomi hami di bangsa dohot negara namion. Say pargogoy na sida manguluhok kami Tuhan. Asa dibuan kami. Gabi tu sada bangso na maduma. Bangso na marlas ni roha. Na marulop-ulop. Asa marhite-hite siya ni Tuhan. Gabi tau hami madala di ngulu-ngulu nami. Dia kalas ni roha na pinatupa ni bangso namion tugulmit ni ngulu nami. Hodo na mamilit dohot na pajong-jokon na sida manggom-gomi hami. Alani iya li Tuhan na cari parbisuhi mana sida patau na sida patupahon na dumenggan di tonga-tongan di bangso namion. Tarlumo biya li Tuhan. Marpanatap maho dinamasa di tonga-tonga nami COVID-10 siyon. Sayho mali Tuhan, napasir ngopon COVID-10 siyon siyan gulmit ni ngulu nami. Asalam tahu hai marparsauran daw di jalan nadengkan, dia kang ngulu-ngulu nami si ganupari.
Tuhan nami jala di bata nami. Say ho mali Tuhan. Nama narihon saduhut narikot digulmit ningodu nami. Patuduhon ali Tuhan. Parbohalo ningodu digadup habi barsada-sada. Asi marohak Tuhan. Di bagasan tikyon di nalahopeak kami di podoman nami. Mangulon mangalat gogo di namodom kami ali Tuhan. Dongani jala jagai mahami. Loas mahami Tuhan modum renges sinok si malolong nami. Mardame roha dohot pikiran nami. Asasonang kami Tuhan modum di borgendon. Jala hehe kami diari marsugut di bagasan hahipason. Asa margugu hai manghuduti ulaon nami si ganupari. Pardosa na godang dohami ali Tuhan. Sesa may saluhut na. Asa tama hami macalo pasupasum dohot asini roham. Holan mangasahon Jesus Kristus Tuhan nami. Tangihon, tangiang dohot helik-helik nami. Amin. Asini rohan ni Tuhan Jesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni dibata ama. Dohot parsarat ditoti parbadiama. Nama dongani jala mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. Shalom. Horas. Sa